Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа. Уаха аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Тет-а-тет». Уахатәи ҳаиҿцәажәара далахәуп Аԥсны ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Михаил-ԥҳа Кьычба. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Бзиара збаша, Лана. Гәлиа Михаил-ԥҳа, иахьатәи ҳаиҿцәажәара зызкхо, хаҭала шәнапы злаку аус, иахьатәи аамҭазы акәымкәа, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ауаажәларратә палата имҩаԥнаго аусмҩаԥгатәқәа уҳәа убасгьы ҳаԥхьаҟатәи шәыпланқәа роуп. Ауаажәларратә палата ахықәкы хадақәа иреиуоуп анагӡаратә орган аусура ауаажәларратә хылаԥшра азура. Абас арбоуп шәара шәыԥҟаԥҵа. Ари ахықәкы анагӡара абанӡалшо иахьатәи аамҭазы ауаажәларратә палата, иарбан лшарақәоу ишәымоу, насгьы иааидкыланы иаҳҳәозар, иара ашықәс цацыԥхьаӡа апалата имҩаԥнаго аусмҩаԥгатәқәа рхықәкы аҽаԥсахуама, мамзаргьы есымшагьы ишыҟац иаанхома, хаҭала шәнапы злаку аусқәа арбану? Еилыскааит, иҭабуп идуӡӡаны азҵаарақәа рзы. Иашаҵәҟьаны ауаажәларратә палата ихадоу ауаажәларратә еиҿкаара ҳахәаԥшуеит ҳара. Уи абри аиҳабыреи ажәлари реимадара арӷәӷәоит, абжьгаратә афункциақәа нанагӡоит. Ижәдыруеит, нас, 2007 шықәса рзы Сергеи Васильев-иԥа аҩбатәи ҳапрезидент иқәҵарала еиҿкаахеит абри ауаажәларратә палата. Уи ушьҭа 12 шықәса инарзынаԥшуа ари апалата аус ауеит. Иаҳҳәар ҳалшоит, ашықәсқәа цацыԥхьаӡа, иашоуп, афункциақәа иҵегьы иаҭахны иаабо алаҳгалоит, аха иара хадарас иҟаҵәҟьоу, уи абри аҭышәынтәалара ажәлар ҳара ҳаҩныҵҟа иаҳа иазкуп. Убарҭ азҵаарақәа иаҳа ихадараны, иаҳа ашәарҭадара азҵаара уҳәозар. Шәа ижәдыруеит, нас, абри алхрақәа раамҭазы акандидатцәа президент рахь аума, ма адепутат рахь инцоума, усҟан аполитикатә еибарххарақәа, аиҿыхарақәа аныҟоу, усҟан ауаажәлар палата аҩныҵҟа абарҭ ҳара иааҳаԥхьоит убарҭ зегьы, оппозициеи амчрақәеи реиҿцәажәара, рдиалог. Иара акомиссиа аԥхьа актәи апункт аҿы иагьарбоуп ауаажәларратә адиалог аҿиареи аҭышәынтәалареи ҳәа акомиссиа хазы иалхны иҟоуп. Уи дахагылоуп, дахагылеижьҭеи крааҵуеит, ҳара ҳахшыҩ хыба, нас, ишаҳҳәо еиԥш, ауаажәларраҿы кыр аҳәынҭқарра усбарҭақәа рҿы аус зухьаз Сократ Раҷ-иԥа Џьынџьал. Ус ҳазхәыцхәаша иара апалатаҿы даара ирацәаны алахәылацәа алоуп, шәа ижәдыруеит уи алхра иалхноуп, иалкааноуп иреиӷьу, иаҳҳәап, араионқәа рҟынтәи акандидатцәа, ахаҭарнакцәа, еиуеиԥшым апартиақәа, ахеидкылақәа рхаҭарнакцәа. Ну, бжьыҭиралоуп ишалало. Урҭ дара рхаҭақәа, дара рхы ахырыԥхьаӡо, иаҳа дара рылшара ахьыҟоу, ҳара абри акомиссиа уара уалалароуп ҳәа ус аӡәызаҵәыкгьы иабжьаҳгаӡом, дара рхаҭақәа убра иалалоит, убра аус руеит. Ҳара, дасу иԥышәа, иԥышәа, иашоуп, иашоуп. Ну, апалата 10 комиссиак амоуп. Иара ус аханатәгьы иаман, значит, ԥсахрада иаауеит, амала зны-зынла инеидаҳҵо ыҟоуп. Иаҳҳәап, агәабзиарахьчара азҵаара акәзар, убри иаҵанакуа азҵаарақәа рацәаны, иаҳҳәап, абыржәтәи аамҭазы иҟоу аепидемиологиатә аҭагылазаашьа ҳара ауаажәларратә палата иаразнак иақәҿаҳҭит. Саргьы абыржәы схы иархәаны исҳәар сҭахуп, ҳаиҳабыра абыржәы иҟарҵаз, уаанӡагьы Бганбагьы ишымҩаԥигаз абри акампаниа, иаргьы даргьы абыржәы иааз ахадарахьы ҳара ҳнапхгаҩцәа ҳарзыразуп, ҳауаажәларратә палата асовет, иацгьы уаҵәгьы ҳаизоит, ҳара ус ҳрыдгыло иоуп, макьана абарҭ аҳәаа иаадмыртырц азы. Иашоуп, маҷк ԥсыҽрақәак амоуп, нас, ҳара ҳаҩныҵҟа ачымазара ыҟаӡам ҳәоуп агәаанагара шыҟоу. Аха џьарантә ианаауа, абарҭ зегьы абри акомиссиа, иаҳҳәап, агәабзиарахьчара иаднакылозар, дахылаԥшуеит, иахылаԥшуеит, азҵаарақәа цәырыргозар, аоперативтә штаб ахь инаргоит, ма агәабзиарахьчара аминистрра ахахьы. Ну, шәа ижәдыруеит, ауаажәларратә палатахь иаауеит еиуеиԥшым ашшыԥхьыӡқәа. Уи анхарҭа азҵаарақәа, уи, иаҳҳәап, уаанӡагьы ишысҳәаз, аҳәаа азҵаара, уи ашәарҭада азҵаара, уи аҩнуҵҟатәи абри ҳҭышәынтәалара азҵаарақәа даара ирацәоуп. Ну, хазы-хазы, иаҳҳәап, нас, ҳара гәаанагарак ҳамазаргьы, аха убырҭ аминистррақәа иахагылацәоу, убырҭ иааҳаԥхьаны ҳрацәажәоит, ну, абарҭ азҵаарақәа ицәырҵуа ажәлар рҟны еиҳарак. Гәлиа Михаил-иԥҳа, ҳара, жәаҳәарада, лассы-лассы иаҳбарҭоуп имҩаԥыжәго аизарақәа, астолгьежьқәа, аицәажәарақәа, аиҿцәажәарақәа уҳәа убас иҵегьы уажә зыӡбахә шәымоугьы. Жәаҳәарада, уи иара уск аӡбараҿы раԥхьаӡатәи аетапуп. Уи анаҩс, иара аицәажәара аамышьҭахь алҵшәақәа даҽа ганкахьала рхы аадырԥшыроуп. Анаҩс шәылаԥш рхума, еибышәҳәаз, сыздыруам, аицәажәарақәа акы шәымаз, иҟаҵоу, иҟаҵам, убри ашьҭахьтәи иаҳамбо, иаҳзымдыруа апроцесс арбану? Даара ибзиоу азҵаара сыбҭеит абыржәы. Ҳара абыржәы хәышықәса ҵуеит, иаҳҭахуп ҳара абарҭ аминистррақәа рҿы, еиуеиԥшым анаплакқәа рҿы иҟазарц ауаажәларратә совет. Уи ауаажәларратә палата алахәылацәа мацара акәӡам. Егьырҭ азеиԥш ауаажәларратә еиҿкаарақәа рҟынтә, иаҳҳәап, аветерантә еиҿкаарақәа, асоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟоуп аиҿкаарақәа, аҳәса реиҿкаарақәа, иаҳҳәап, абри хылаԥшра азырурц азыҳәан. Шәа ижәдыруеит, ҳара ирабжьаҳгалоит акәымзар. Ус ҳара қәҵарак рыдыркыларатәгьы, нас, уи еиԥш ҳара ҳзакәан алшарагьы ҳамаӡам. Аха исҳәар сылшоит, ҳара ҳгәаанагарагьы ианахәаԥшуагьы, ианазхьаԥшуагьы имаҷӡам. Иаҳҳәап, азакәан, аӡыргара азакәан аҟны уаанӡа ҳара апалатаҟны аицәажәара ҳаман, убра сахахәаԥшуа ҳазҵаарақәагьы гәаҭаны, ари азакәан абас ирымоуп. Егьи бара ибҳәаз иашаҵәҟьаны, азакәан зны-зынла ирыдыркылоит, аха азакәан аус анамуа ыҟоуп. Абри рыцҳарас иҟалаз уиоуп, ҳа ҳзакәанқәа цәгьаӡам, аха ҳара ҳақәныҟәаӡом. Абри, значит, ахылаԥшра азуртә азыҳәан ҳара иаҳҭахуп убыс ирабжьаҳгар абри ауаажәларратә совет ҳасабла абри иашьклаԥшны, абарҭ ақәҵарақәа роума, азакәанқәа роума ишымҩаԥысуа. Абыржәы ааигәа шәаргьы аиҿцәажәара шәыман, арепатриациеи адемографиеи аиҳабы Вадим Харазиа. Даара исгәаԥхеит иҿцәажәара, шәаргьы ибзианы иҟашәҵеит, ну, шәахьиацәажәаз. Убри абыржәы ааигәа зынӡаск ҩымш-хымш ҵуаны ашәҟәы ҳзааишьҭит, дара рсовет, дара реилатәарақәа рҿы ауаажәларратә палата ааԥхьара шәырҭоит, да, ааԥхьара, аӡәы далхны есымша дара рсовет аҟны, дара ирыӡбо азҵаарақәа, шәа ижәдыруеит, ҳара хаҭарнакык далахәуп, хаҭарнак убрахь днаҳашьҭуеит. Шәа ижәдыруеит, ҳара ҳпалатаҿы ҳџьынџьуаа ҩыџьа алоуп, Низам Хапати, Али Аншбеи. Дара ҷкәынцәа бзиақәоуп, ҳрықәгәыӷуеит, Низам Хапат уи маӡаныҟәгаҩысгьы аус иуеит, абарҭ азҵаарақәа абас иара ишыҟаиҵаз еиԥш, ҳа иаҳҭахуп иаҳараӡак амчратә усбарҭақәа рҿы. Шәа ижәдыруеит, нас, уа иаҳа азҵаарақәа рацәоуп, иара аҭышәынтәалароума, ашәарҭадароума, нас ари зынӡаск ажәлар зегь реиҳа ргәы иҵхо зҵаарақәоуп азыҳәан, убрагьы ҳхаҭарнак, мамзаргьы даҽа егьырҭ аиҿкаарақәа рҟынтә иҟазҭгьы, иаҳҳәап, абри азакәан иҟоу, иаҳа аус ауеит. Иаҳа хылаԥшрагьы ауеит, даргьы еиҿнакаауеит. Исҳәарц сылшоит, абарҭ, иара ауаажәларратә палата цхыраагӡа ҳасабла ҳара ҳҳәынҭқарра ахадацәа рзы ҳаҟоуп. Зны-зынла абарҭ еибаҳҳәо, ирыҵаҳҳәоит нас абри ажәлар рҿы иҟоу агәынамӡара. Даргьы убри рхахьы иргалароуп. Ари иаҳа иарманшәалоит, иаҳҳәап, дара рықәҵарақәа рҿоума, нас дара зегьы еиуеиԥшым азҵаарақәа анцәырҵлак, ари зынӡаск зегьы уззахәаԥшуам, егьузыӡбаӡом. Абас иҟоу ауаажәларратә палатаҟны, иаҳҳәап, 10 комиссиак, ауаа нагақәа, аԥышәа дуӡӡа змоу, аус зуа, ишьҭырхуа, иаҳҳәап, имҩақәҵаган, иаҳҳәап, абарҭ ирабжьаҳго азҵаарақәа рхахьы иргалароуп. Абас абарҭ алхрақәа ҟалаанӡа ҳара ҳпарламент изныкымкәа, ҩынтәымкәа абас инаҳашьҭит ашәҟәы, маҷк абри иазхьаԥшызҭгьы, иҟалап абарҭ аибарххарақәа иаҳа имаҷхаргьы. Изхысҳәаауа, зны-зынла тәамбашақә ианрыдыркыло ҟалалоит. Уи сара сақәшаҳаҭӡам, избан акәзар, ажәлар рыгәҭыха узхьамԥшыр, ари ихылҿиаауа иҵегь еиҳахоит. Убри аҟнытәи ҳара иҭышәынтәаланы абарҭ азҵаарақәа, ишәгәалашәозар ҟалап, 20-тәи абри астатиа амлашьрагьы мҩаԥыргеит, убра игылан мызкы аиҳагьы, ҳара убрантәи иааганы, ҳара ҳпалата, аиеи, ҳара иаҳҭахын абри ҳара ҳҳәынҭқарра ахаҿра даҽакала иҟазарц. Сара исцәымӷуп хаҭала абарҭ амитингқәа, акциақәа, иҟоуп даҽа формак, абри аԥсуаа, сара бсазҵаауазар, абри аԥсуаа иаҳцәаҩым. Ҳара маҷк Европатәи астандартқәа ҳаҽрышәашәало ҳаналагалак, абри аԥсуара маҷк икаҳажьушәа збоит. Иара аԥсуара ахаҭа иаҳәоит абри, ишԥасҳәари, аихаҵгылара, аибаԥхашьара. Иауеи изыцәшәои ари, ари иаҳа уеиҿнакаауеит. Абжьы ҳара абарҭ анормақәа хәыҷык иаҳцәыбзышьазшәа ҳбоит. Ҳара ҳзакәангьы, иара ауаажәларратә палатаҟны, иара аетика, абри акодекс аԥсуара ҳақәныҟәаноуп, азакәангьы иара ауставгьы шҩу. Абри уахыԥаргьы ҟалаӡом. Ҳаргьы аҩныҵҟа нас иҟалалоит ҳабжьқәа анырацәоугьы, аха еиҳарак ҳара, ну, Нателла Нури-иԥҳа есымша ус лҳәон, шәаԥсуара шәхашҭуама ҳәа. Абас хәыҷык иануҳәалак, маҷк иаргьы деиҿнакаауеит, иаргьы дҭынчхоит, азҵаарагьы алҵшәа иаҳа иеиуеит. Алхрақәа ртәы анышәҳәа, исзымҳәар сылшом, иааигәахоит иара апарламент ахь алхрақәа. Уи аганахьала ауаажәларратә палата иазԥхьагәаҭаны иамоума џьара иԥыларақәак, идыруа усуп, ҳа ҳҿы ус еиԥш иҟалеит, иарбан алхрақәа раан есымша џьара аилибамкаарақәа цәырҵуеит, аибарххарақәак. Убас еиԥш акәымкәа, ҭынч имҩасырц азыҳәан џьара мҩақәак азалхтәума, иҟаҵатәу, шыҟаҵатәу азнеишьақәа, нас абжьгарақәак уҳәа убас иҵегьы акыр шәгәы иҭоума? Хымԥада, ҳара есымша ҳазхьаԥшуеит абарҭ алхрақәа шымҩаԥысугьы. Ну, уажәтәи алхрақәа, нас, уа ҩ-ҭыԥк роуп, еиҳарак. Урҭ еизаамҭанытәиума? Еизаамҭанытәиуп. Аха ҳара анаԥшыҩ ҳасабла, ҳара ҳхаҭарнак есымша абарҭ алхрақәа рҿы далахәуп. Ну, иаҳҳәап, шәа ижәдыруеит, нас, абарҭ акандидатцәагьы апрезидент рахь ианцоз аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵоит, аха ҳара уи уажәы ҳаҟәыҵит, избан акәзар, ауаҩы аҳәынҭқарра дуӡӡа дахагылазарц ианиӡбо, изакәызеи инапы иаҵиуа иара, ну, са схаҭала раԥхьа уи ибзиоушәа иаабон, аха ашьҭахь убри Алҵшәа анамаиу. Алҵшәа ииуеит, хымԥада, аха иара ихаҭарала нарҟәошәа збоит са схаҭала. Иара убриаҟара, значит, ҳаракырахь дцоит, аҳәынҭқарра дуӡӡа, нас, ҳара ҳтәыла данахагылалак, абарҭ закәанқәа зегьы иара ихаҭа идыруазароуп. Уажәы инапы аҵаҩны, хаҭала, нас, абыржәтәи алхрақәа раан убри ҳацәхьаҵит ҳара. Агьырахь апарламент иҟан аибарххарақәа, шәа ижәдыруеит, есымша иҟоуп, нас, уи нас ахақәиҭра ҳамоуп, доусы игәы иаанагара иҳәароуп, егьироуп. Ҳара анаԥшҩы ҳасабла ауп, амала ус урҭ, адепутат, иаҳҳәап, иҵаҳәарагьы ус ҳара ҳзакәангьы иаҳәаӡом. Амала шәа ишышәҳәаз еиԥш, иаҳҳәап, ус, анцәа иумҳәан, еибарххарақәак ҟалар, хымԥада ауаажәлар рпалата ақәҿнаҭуеит. Есымша ҳара, абарҭ, са сгәанала, ус иаҭахуп иара, ҳара иҟаҳҵо, иҟаҳамҵо, уи зны-зынла ҳанахьымӡогьы ыҟоуп. Абри ажәлар, иаҳҳәап, даҽа иҽеим аформахь ихылымҿиаарц азыҳәан, ҳара иаразнак игәаҳҭалароуп. Абри ҳалшозар, апалата иара хықәкы нанагӡоит. Ҳтәылаҿы лассы-лассы аҭыԥ рымоуп ажәлар агәынамӡара рызцәырызго ауаажәлар аполитикатә хҭысқәа. Иҟоуп зымҽхак ҭбаау ахҭысқәа, иҟоуп зымҽхак еиҳа имаҷу ахҭысқәа, хаҭалатәи хҭысқәак. Ну, зегьы аҵыхәтәантәи аамҭазы ацәажәара маҷымкәа изхылҿиааз, иаҳҳәап, Лабра ақыҭан иҟалаз ахҭыс уҳәа убас иҵегьы еилыскаарц сҭахуп, абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа шәыбжьы рықәшәыргома, мамзаргьы еиҳараӡак шәыбжьы зықәшәырго ахҭысқәа арбану? Хыхь иазгәашәҭеит, жәаҳәарада, иара атәыла аҳәынҭқарра аԥсҭазаараҿы аҭыԥ змоу аполитикатә хҭысқәа роума ҳәа убас иҵегьы, аха абри хаҭалатәи ахҭысқәа ртәы ҳҳәозар, иарбанқәоу урҭ? Ҿырԥштәқәак шәзаагозар. Абри шәара ишәҳәаз, зны-зынла иҟоуп хҭысқәак, иурцыхцыхраны иҟамло. Вот ианурцыхцыхлашәак, иҵегьы абри иануруадаҩу аҭагылазаашьа. Иануруадаҩу ыҟоуп. Абрагьы хәыҷык маҷк, ишԥасҳәари, азнеишьа аҭахуп. Азнеишьа аҭахуп. Убра есымша ҳа ҳзыҳәан сара игәадуроуп, хымԥада, Сократ Раҷа-иԥа Џьынџьал иеиԥш иҟоу, иаҳҳәап, абарҭ аниӡбо. Ну, мамзаргьы ҳара ианҳаҵеиҳәо, ишымҩаԥаагаша. Иҟалалон абас ҳа ҳҿы иааны ишшыр, иаҳҳәап, ну, арзаҳалалоума, мажәалоума анырҳәалак, уи хымԥада ҳара ҳахаҵгылароуп, иҳаӡбароуп. Убас иҟан шықәсқәак раԥхьа аҭаацәараҿы агәынамӡарақәа ыҟан, ахәыҷы диит, аха аҩнаҭа аҿы акәӡам, ҽаџьара. Абри иахылҿиааит даара ҭыӡшәа ду. Ауаажәларратә палата, саргьы салахәын, ҳцеит, аҩҭаацәаракгьы еинаҳраалеит, убыржәы дкәаԥӡа ахәыҷы изҳауеит, ну, анацәа ҩба имоуп, аха идырбоит, драҳауеит, малс иҟоу ауаҩԥсоуп, ауаҩԥс иоуп ҳҳәеит, абриаҟара ҳаҷкәынцәа ҭахеит ҳҳәеит, нас абыс иҟалеит, абри нас дкаҳажьума, абас ацәажәарақәа нас, аҭаацәа ацәажәара анымҩаԥысуа, алҵшәа иуеит. Иҟоуп, хымԥада, азҵаарақәа, иаҳҳәап, ихадароу зҵааран, шәа ижәдыруеит, абра аԥсабара, иашоуп, ацәгьарақәа, нас абри аекологиа азҵаара, абарҭ азҵаарақәа даара ҳазҿлымҳауп, есымша ҳахҿы иара апалата ахаҭа ианцәырырго ыҟоуп, нас ҳара ҳаԥсабара убриаҟара ибеиоуп, убриаҟара ибзиоуп, аха ҳара ҳауаажәлар еиҳарак абри аԥсабара рыԥсы ршьартә еиԥш, иаҳҳәап, аԥсшьарҭақәа рҿы, иаҳҳәап, ауадҳароума, егьырҭ аҭыԥқәа рҿы макьана алшара уиаҟара иамаӡам. Абри Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз, усҟан апрофсоиуз аганахьалагьы аԥара ҳара усгьы иаҳшәуеит нас, убри ихылаԥшра иаҳа иамазар ҳҭахуп. Абарҭ азҵаарақәа цәырҵлоит. Уажәааигәа аҿар реиҿкаарақәа иҟарҵоит Уаҭҳара ицаны, абри еиуеиԥшым алагерқәа, алагерқәа. Абри ҳауаажәлартә палата иабзоураны уажәы уа алагер ишьақәырӷәӷәаны, дара рхатәы анхарҭа ҭыԥ рыманы иҟоуп, анцәа ишиҳәара. Ажәакала, уаҟагьы шәылҵшәақәа, шәархыҽҳәахартә еиԥш, алшара. Зҵаарас ицәырҵуа, иаҳҳәап, ҳа ҳҿы ианаарго, ҳахылымԥшыр ҟалаӡом, уи зынӡаск зегьы иҳаӡбеит сҳәар иашаӡам, аха ҳҽазаҳшәуеит. Иахьауа ҳамчгьы ҳаигӡом, аамҭагьы ҳаигӡаӡом. Ҳара ҳпалата, ауаажәларратә палата, исҳәарц сҭахуп абри, даара акраҵанакуеит. Аиқәшаҳаҭрақәа егьырҭ Урыстәылатәи Афедерациа иаҵанакуа ауаажәларратә палатақәеи ҳареи аимадарақәа ҳабжьоуп, аиқәшаҳаҭрақәагьы ҳабжьаҳҵеит. Шәа ижәдыруеит, Урыстәылатәи ауаажәларратә палата усҟан дахагылан еицырдыруа академик Велихов. Иара даара абри Аԥсынтәыла ибзиа, ишԥасҳәари, ибозаргьы ҟалап, мамзаргьы иаҳа дазҿлымҳаны ҩынтә-хынтә абра ҳконференциақәа рҿы далан, Нателла Нури-иԥҳагьы убра ажәахә ҟалҵон, еиҭа инеиааиуан, убра иҟақәоу акомиссиақәа ҳареи ҳаимадоуп. Абыржәы абри аҿкы чымазара иҳалалаз иахҟьаны саргьы изҩит убрахь ашәҟәы, убри ашәҟәы ақәҿырҭит даргьы. Абас аимадарақәа, шәа ижәдыруеит, Нхыҵ Кавказ ҳара ҳгәы иҭоуп. Адыгьеи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳамоуп, Чечентәылагьы ҳаргьы ҳамоуп, аха егьырҭ Ҟабарда, ари Черкесск, егьи уҳәа, урҭ атәылақәа макьана иҳамаӡам, абарҭгьы ҳҽазаҳшәоит, избан акәзар, зынӡаск иаҳзааигәоу абарҭ аиашьаратә жәларқәа ҳаимадара иҵегьы иӷәӷәахарц азыҳәан хымԥада иҟаҵатәуп. Зынӡаск иаҳзааигәаны абас аимадара ҳабжьоуп Краснодартәи ауаажәларратә палатеи ҳареи. Воронеж апалата аиҳабы дыԥҳәысоуп, убригьы есымша даҳзасуеит, ҳгәабзиара дадҵаалоит, абри уажә иҟоу аҭагылазаашьа, ацхыраара шәҭахызар, лара абри Аурыстәылатәи Афедерациа ауаажәларратә палатагьы убра далоуп. Изхысҳәо абас, аимадарақәа макьана иҳамоуп, убри ибжьаҳамхыр ҳҭахуп, иҵегьы еихаҳаны, иҳалшозар, ҳамч, уара иҟоуп ҳпалатаҿы, сыҽхәаны исҳәар сылшоит, иҟоуп аҿар бзиа, аветеранцәа, ну, иҵегьы алшара рымоуп рхы аадырԥшырц, абарҭ аиқәшаҳаҭрақәагьы, абарҭ аҿар дареи реимадарагьы, абри цәгьала сазҿлымҳауп сара, избан акәзар, ҳара ҳԥышәа аҿар ираҳҭароуп, аҿар ԥхьаҟа иргароуп абарҭ абзиа аус. Жәаҳәарада, ус еиԥш иҟоу аимадарақәа даараӡа акрызҵазкуа усуп, аха хәыҷык еиҳа инарҭбаан шәалацәажәар сҭахуп, ус еиԥш зыӡбахә шәымоу аиқәшаҳаҭрақәа лҵшәас иҳарҭо. Иабаҳахәо, иахьҳахәо, еиҳа хәыҷык инарҭбаан. Иҟоума, иаагозар, ахырхарҭақәа рыла иара? Еилыскааит. Хымԥада, иҳахәоит, избан акәзар, ҳара Урыстәыла ҳазханаҵеит, иашоуп. Аха Урыстәыла иазхьаԥшуа атәылақәа рацәаҩуп. Иаҳҳәап, абыржәы абри зыӡбахә сҳәаз Воронежтәи, дара аиқәшаҳаҭра ананырҵоз, убырҭ рделегациаҿы иалан ҩыџьа, Нхыҵ Уаԥстәыла аҟынтәи ҩыџьа алан. Урҭ иааит игәарҭарц. ҳпалата ишеиҿкаау, ҳпалата аусушьа, аԥышәа еимаҳдарц. Уажәы ҭелла аимадара ҳамоуп, дара ргәы иҭоуп иааны абарҭ аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьаҳҵарц. Ари, хымԥада, ицәгьаӡам. Ҳара ҳардырратәы иҵегьы, Аԥсны иҵегьы даҽа ганкахьала, иаҳҳәап, абыржәы адемократиа амҩала ҳақәми, иара ауаажәларратә палата аҵакы даара иӷәӷәоуп. Иашоуп, апрезидент иквотагьы уа иалоуп, аха еиҳарак ажәлар рхаҭарнакцәа роуп иҟоу. Иаҳҳәап, абыржәы бжьыҭирала зҵаарак еимактәыс апалата ианҳамоу, аԥыжәара агоит ажәлар рхаҭарнакцәа, уи ибзиоуп. Есымша аҳәынҭқаррагьы ианшьцәхысло ҟалалоит. Убри ҟамларц азыҳәан ҳара ҳацхыраагаҩцәоуп, ҳабжьаҟазаҩцәоуп, ну, аҭышәынтәалара ацҳа ҳабжьоуп ажәлари аиҳабыреи, абри ацҳа иҳабжьоу, ари даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас ҳаргьы абарҭ, бызҵаарахь схынҳәырц сҭахуп, ауаажәларратә палатақәа рҿы рԥышәа еимаҳдоит. Дара рҿгьы, хымԥада, даргьы ҳара ирҿаҳҵааз рацәоуп, даргьы ҳара ҳҿы иргақәозгьы маҷӡам. Абри наҟ-наҟгьы ирҭахуп, дара, иаҳҳәап, абыржәы абра конференциа дук мҩаԥыргаргьы, абри аԥсшьарагьы еилаҵаны. Ну, ҳазхәыцп, ҳҳәеит, избан акәзар, аригьы ицәгьаӡам, иаҳҳәап, ԥарақәакгьы ара инрыжьыргьы, егьыргьы, нас наҟ-наҟ. Абас ацәажәарақәа цоит, дара амаӡаныҟәгаҩцәа бзиақәа, уажәы аҷкәынцәа бзиақәа ыҟоуп, абизнес рнапы алакуп, дара убри иазҿлымҳаны азҵаарақәа анышьҭырхуа ыҟоуп. Шәаҳәарада, иубарҭоуп гәахәарыла ишышәҳәо иахьатәи аамҭазы ауаажәларратә палата иамоу алҵшәақәа, аха есымшагьы аусура еиҳа еиӷьзар ҳҭахуп, еиҳа амҽхакгьы ҭбаазар, шәусуратә ҳҳәозар алҵшәақәа реиӷьтәра азыҳәан ауаажәларратә палатазы азакәан аԥсахрақәа алагалатәуп ҳәа шәгәы иаанагома? Шәгәы иаанагозар, иарбан хырхарҭақәоу, иарбан иагу, иабзоу? Ну, уи бзианы иҩуп, даара, иашаҵәҟьаны. Амала ԥыхьагьы исҳәеит, ну, апалата, нас ҳара ҳазегьы иаҳҭахуп, иара азакәангьы, иара ауставгьы, иара апрограммагьы ԥсышәала иаҳа ицәажәарц. Ну, иара абарҭ акомиссиақәа шеиҿкааугьы уа зынӡаск акы агуп ҳәа, акы авбоуп ҳәа иҟам, аус злоу, бара, Ланочка, ишыбҳәаз еиԥш, аусуроуп. Абри аԥсуа бызшәа аҿиара есымша гәҭыхас иҳамоуп. Есымша абри аԥхьа иҳаргылоит. Ҳара ҳҳәынҭқарра абыржәы ааигәа абра Анатоли Лагәлаа, Начкебиа Даури иареи реицәажәара оумакала иҵауланы исгәаԥхеит, абри, ну, аԥсуареи аԥсуа бызшәеи еиҳараӡак убра инацшьны иҳәон Даур. Аҳәынҭқарра, ну, иҟоуп ҳәынҭқаррақәа дара рбызшәа ахыӡыз. Ари ҳәынҭқарраӡам, ушьҭа ари баша ишахьӡугьы сыздырам. Ҳара ҳхаҿра аазырԥшуа ҳара ҳбызшәа. Ҳбызшәа аныӡ, ҳҳәынҭқаррагьы ыӡуеит. Уи иашахаҭаны усоуп. Убри аҟнытә абра ҳара ҳпалатаҿы абри азҵаара есымша ицәырҵуеит. Уажәыгьы ҳгәы иҭоуп иҵегьгьы. Заҟа уалацәажәо аҟара иаҳа абри азҿлымҳара ҟанаҵоит. Ус рҳәоит, ари шәалацәажәоит, аха баша ицәажәароуп, баша цәажәараӡам. Зегь дара роуп. Ҳара ҳпалатаҿы ауаажәлар абри алахәылацәа мацара ракәӡам убра еизо. Ҳара ҳрыԥхьоит аекспертцәа, иара абызшәа адырҩцәа, егьырҭ ахырхарҭақәа рдырҩцәа. Иара абарҭ апалата алахәылацәа ракәӡам еиҳараӡак нас абарҭ азҵаарақәа зызбо. Иаҳа ԥышәара змоу, гәҭыхас иҳамоу азҵаарақәа анцәырҵлак, убарҭ аекспертцәа ааҳаԥхьоит. Иаҳҳәап, ауниверситет аҟынтәи, академиа аҟынтәи, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҟынтәи, иаҳҳәап, ари абызшәа иаҵанакуазар. Ашәарҭадара зҵаара акәзар, ҳара ҳрыԥхьоит уа аус зуа урҭ ахаҭарнакцәа. Ну, апалата ҿыц алхрақәа анымҩаԥырго раԥхьа дааҳаԥхьоит ҳапрезидент. Аха ҳара макьана, ишԥасҳәари, иара, ну, маҷк иҵегь, макьана аминистрцәа реилазаара цқьа ишьақәгылам, иаргьы аамҭа иаҳҭар ҳҭахуп. Иаргьы аамҭа иаҳҭар ҳҭахуп, избан акәзар, даара иуадаҩу аамҭа ҳҭагылоуп, аиашаҵәҟьа иҟазар. Азҵаарақәа даара ирацәоуп азыҳәан, уи хымԥада ҳахьӡоит. Абас ҳҳәынҭқарра ахадацәа ҳрыԥхьаны, ҳара иаҳҭаху азҵаарақәа раҳҭоит, даргьы рхықәкы, рпрограмма, аԥсуа ҳәынҭқарра аҿиара дара ишахәаԥшуа ҳарҳәоит, ҳаргьы ҳамҩақәырҵоит. Гәлиа Михаил-иԥҳа, уажәы анаҩстәи азҵаара исҭирц исҭахыз атема шәара шәхаҭа ихацшәыркит. Аиашаз, макьаназы ҳтәылаҿы аминистрцәа реилазаара аҵыхәтәанынӡа ишьақәырӷәӷәаӡам. Иара абри акадртә политика аганахьалагьы ауаажәларратә палата иамоу иара аԥышәа џьара рхы иадырхәаргьы цәгьамызт ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы ишәҳәеит, макьана аусуха иаҳҭоит атәыла ахада ҳәа. Уи аӡбамҭақәа ҟалаанӡа шәеибабаны, шәеиҿцәажәаны, шәгәаанагарақәак еибышәҳәазҭгьы, усҟан алҵшәа еиҳа еиӷьхон ҳәа шәгәы иаанагаӡом? Макьана цқьа ҳаргьы аҩныҵҟа ҳара апалата иалоугьы цқьа ҳаибаздырӡом. Ну, еиҳараҩык аус зуаз егьырҭ ауаажәлар рҿы еицырдыруа ауаа роуп, аха аҿарагьы макьана дара рԥышәагьы, дара ирылшогьы макьана иҳаздырӡом. Уи акы, ҩбагьы, ҳара ҳпалата аҟынтәи иаразнак далырхит ԥыза-министр актәи имаӡаныҟәгаҩс ҳауаажәлар апалата алахәыла Беслан Џьапуа. Џьапуа. Аригьы ҳара, иахьӡузеи, ауаажәларратә палата аҟынтәи днеизшәа ҳгәы иабоит, уи аиеи, уигьы ицәгьам ҳәа сахәаԥшуам. Изхысҳәаауа, ус абжьгарақәа ҳара иҟаҳҵаӡом, уи дара ирдыруеит иалырхуа, амала иаҳҭахуп, иашаҵәҟьаны, иаҳа ԥышәа змоу, иаҳа дырра змоу, ҳара ҳақәымӡбои, нас, абри иҭыԥ данаалом, егьиуми ҳамҳәои, абри дара игәцаракны еиӷьны иҟарҵалароуп. Уи ианрыҵаҳҳәо, иаҳҳәап, аиԥылара анҳаулак, хымԥада, ҳара иҳамоуп азҵаарақәа ираҳҭаша. Уигьы цхыраагӡа ҳасабла дара игәныркылар бзиоуп. Шәара кыр шықәса ҵуеит иара ауаажәларратә палата лахәылак иаҳасабала шәалахәижьҭеи, нас ижәбахьоу, ишәаҳахьоу арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны даараӡа ирацәоуп. Иҟазма ус еиԥш ахҭысқәа, иаҳҳәап, ауаажәларратә палата иара абри акадртә политика аганахьала агәаанагара ианацклаԥшуаз, ианазыӡырҩуаз, ус еиԥш гәаанагарақәа анеибышәҳәоз? Жәаҳәарада, еилкаау усуп, ауаажәларратә палата абжьгаратә функциоуп инанагӡо. Аха ус шакәугьы, абри шәгәаанагара иазхьаԥшны, аиҳабыра рхы анымҩаԥыргоз иаагозар, насгьы абри аиҳабыра шәареи шәеимадара зеиԥшразар ахәҭоу шәа шәгәанала? Ну, убри аганахьалагьы шәгәы иҭоу? Ҳгәы иҭаҵәҟьоуп. Уи, аиаша ҳҳәар, аӡәы заҵәык ихахәала ихӡом. Ҳара ааԥхьара анраҳҭо, есымша апрезидент иоума, ԥыхьатәигьы иоума, уаанӡагьы иҟаз, абыржәы иаазгьы иҟазгьы, есымша апалатаҿы, жәаҳәарада, иааилон, изааиуазгьы убриоуп, даргьы ирҭахуп, нас, ажәлар ргәаанагара. Ҳара ирызнаҳгоит дара ирымбо, дара зны-зынла ирмаҳауа. Ҳара ус ҳауп, абри аиҳабыра зегьы ахәша хьшьны инаганы ираҳҳәоит. Абри ибзиоу џьыршьо џьоукы. Иҳәатәуп аиаша шыҟоу. Абри аиаша шыҟоу ануҳәалак, абри аиҳабыра иахагылоугьы даҽакала рыхгьы имҩаԥыргоит, даҽакалагьы рус шьақәдыргылоит. Абри ҳара бзиарас иҳамоу ауаажәларратә палатаҿы ахәша хьшьны ахаангьы ҳцәажәаӡом. Избан акәзар, уара еиуеиԥшым аилазаарақәа ыҟоуп, еиуеиԥшым агәаанагара. Нас иалақәоу аԥышәа, уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, адырреи аҟәыӷареи згым, аҟәыӷара анысҳәо, Альберт Тополиан еиԥш иҟоу, уаанӡа Алексеи Ночи-иԥа Гогәуа, иаҳҳәап, Шалодиа Џьынџьал ԥсаҭа бзиа, абас иҟаз ауаа ирыҵарҳәон аиҳабыра, аҟәыӷа ажәа ануҳәалак, ари, хымԥада, ишьҭикаауеит ауаҩ ҟәыш. Изхысҳәаауа, дара рхахәы лырхӡом, уи сара агәра ганы сыҟоуп. Аспикер, ҳпарламент аспикер иоума, аԥыза-министр иоума, иара апрезидент, аминистрцәа зегьы, абыржә ҳара ҳгәы иҭоуп, иашаҵәҟьаны, абри ашәарҭадара аминистрра иааҳаԥхьар, избан акәзар, нас, ибзианы ицошәа збоит, аҷкәынцәа аусура рҭахуп, ирҭахуп, нас, иаҳа аҩныҵҟа абри ацәгьа аԥырҟәҟәааразы аусқәагьы, ҳаргьы ииашан аус ҟашәҵоит, иаҳҳәап, мамзаргьы абри иҵегьы ирыӷәӷәатәуп, ма ирԥсыштәуп ҳәа анауҳәалак, даргьы даҽакала ргәы ҟанаҵоит, иҵегьы аусура ргәаԥхошәа ҳгәы иабоит. Но ҳгәы иҭоуп абас, абри Сергеи Васильев-иԥа Багаԥшь даныҟазгьы, абри абас иҟан, урысшәала иуҳәозар, участковая, вот, как это, абарҭ амилициа аганахьала дара рраионқәа рҿы ирдыруазароуп ахылаԥшра. Абыржәы иаҳҳәап, абыржәы абри аҿкы чымазара иҟоу. Иаауагьы, ицогьы абри аучастковый даныҟоу идыруеит. Иара ирраион аҿы ҿыц аӡәы дибозаргьы, даама, дцама. Абарҭ ахылаԥшрақәа уажәы иаҳагьы еиқәҵарактәуп. Уажәы иҵегьы аамҭа иаҳнарбо ҳаздырӡом. Агәҽанызаара аҭахуп. Абри агәҽанызаара есымша иҳамазароуп, хымԥада, аха убригьы иахылаԥшуа ауаҩы, нас, ахаҭарнакцәа, са ишысҳәаз еиԥш, ауаажәларратә роума, иҟоуп изҭаху. Абыржәы абарҭ агастарбайтерцәа убыржәы ааигәа ҳа ҳҿы дыҟан, даара уаҩ хатәрак, ус иҳәеит, абарҭ зынӡаск абра имаарц зыҟашәымҵо, иҳәан. Избан сҳәан, избан акәзар, иҳәеит, ҳа ҳтәқәагьы амалагьы иаашьон, иҳәеит, уажә зынӡаск иаашьон, абри ҳара ҳтәқәа, абриаҟара дара аԥара ирзоужьу, абриаҟара ҳара ҳтәқәа ируҭазар, агәакьҳәа аус руалоит. Ну, асовет ҳәынҭқарра аныҟаз ҳара ҳақалақь зрыцқьодаз? Ҳара ҳауааԥсыра акәымзи? Абарҭ азҵаарақәа, хымԥада, ҳаргьы игәцараҳкит, ҳа ҳҿы ианаҳҵеит, иаҳҳәап, нас, еиԥыларак ҟалар, абри азҵаарагьы цәыраагоит. Гәлиа Михаил-иԥҳа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит уахатәи ҳаиҿцәажәаразы, иҭабуп сызҵаарақәа рҭак абас еиҭарҭәааны инарҵаулан иахьыҟашәҵаз, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьаазҳасҵаз. Иҭабуп, Лана, иҵегьы алахәылацәа адыжәгалала, иҵегьы аҿар, убырҭ рхәыцшьа даҽакала иҟалозаргьы жәбап. Иҭабуп идуӡӡан. Иҭабуп даараӡа. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, абри ала уахатәи ҳаиҿцәажәара хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз.